Fáilte ó Cardia, my name is Mr. O'Sullivan. Sláinte na nóg, Seachtain Sláinte, Ardlevel. Is cuimhin lum go sa léir é, gná lá scoile a bhí ann. Dógur an príomhide go mbeadh Seachtain Sláinte ar siúl sa scoil. Bhí imeachtaí ag súla agraithe den seachtain agus bhí mar ag tanú leis. Agrioch cléthe pelle idir na múdóirí agus na daltaí, bhuaigh na daltaí ar ndóigh. Rinne rang aeróbach sa hala agus dreastal slua olmhór air. Deis iontach a bhí ann chun a bheith sláinte agus tainmh bhaint as an lá scoile freisin. Le linn na seachtaine bhí bia sláintúil ar fáil sa cantín. Bhí úla, iogurt agus órán dán tí ar fáil, rowanna sláintúla. Tugadh comhair le doing maidir le marbhia. Tá an imirce marbhia dán séireach doing. An uas ar sin cúmar ar shiúlóid ortha leis na múdóirí. Rinne mar iirecht airge de bhalú chun trealamh spórt a cheannach. Bhí sé go deas chun a bheith taobh san éar uair. Tháinig comharlóir go dtí an scoil chun labhairt faoi bheabharsláinte. Thug sí comhair le doing maidir leis an mrú a bhíonn ar dhaoine ag tuairt faoin áirteist. Bhfuil sí doing labhairt le daoine faoin ár bhaibanna, cabhraíonn píosa córá go mór le daoine. Ag deireadh na seachtaine bhfuil an príomhide na híireachtaí a rinneamar. Is fíor don seanachil, ní neart go cur le chéile. Cén tám é sa phictiúr seo? Cén sort siúlóide atá ar siúl sa phictiúr seo? Cé hí an duine atá ag labhairt sa phictiúr seo?